La photo lɛali akka lḥal. Ah, mačči d la photo, tagi d la vidéo. C'est un film. Ncallah ad nerbeḥ. Amek, acḥal le score ass-agi? 2-1, ncallah. 2-1. Ansa d-truḥeḍ, mnin? Seg Ceɛbet Lɛamer. Ceɛbet Lɛamer. Bumerdas. Xiyar nnas. À la JSK toujours. Toujours, ah? Déplacement 48 wilaya. Ah oui, ah? Tettruḥuḍ anda ara tleɛbeḍ, ad truḥeḍ? Anda i tella. Isem-ik i leɛnaya? Isem-ik? Naṣer Mimi Marwan, qqaren-as Marwan Street Boy. Bah, très bien, ncallah. Dayma fidèle à la JSK, dima fidèle à la JSK, Ayt Xelfun. Allô? Très bien. Atan wi iruḥ. Iruḥ. Wa yusa-d seg Lmerruk. Oui. D aqbayli yezdeɣ, ixeddem deg Lmerruk, yusa-d ad iferrej. Ad iferrej lmatch akini. Ad yesɛeddi aseggas, surtout yennayer. Yennayer. Ad iréveillonner yennayer. Aseggas ameggaz, tout Leqbayel i l'Algérie كاع. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. I Lmerruk i d-truḥeḍ? Ay, ar da, yid-neɣ. Ttɛiceɣ dinna. Din i tettɛiceḍ? Truḥeḍ spécialement i lmatch akini? Non, mačči spécialement, sɛeddiɣ aseggas, sɛeddiɣ. Ma ur tebɣiḍ ara ad traṭiḍ lmatch akini? Ncallah, ad t-nesraṭi. Iḍelli yessawel-iyi-d yiwen i la Suisse, yenna-d ad nruḥeɣ juste bac ad d-aɣeɣ ayen-nni, la tenue, winna n la JSK. Mudden-iyi-d waki, ncallah, ki, wa tidak. Voilà. Ad t-ẓren ass-agi stade. Nniɣ-asen yella lmatch ass-agi. Ah bah, très bien. Ncallah, voilà. Mais ilaq ad t-id-tqelbeḍ, ur d-yettbin ara akkenni. Voilà. Raja Lɛalami. Voilà, tura, akkagi, RCA Lɛalami, RCA Lɛalami. Très bien. Voilà.